Ирон ирайнӕгтӕн, афтӕ хуыйны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзагӕй цы сӕрмагонд ахуыртӕ сарӕзтой, уыдон. Архайдтой дзы ирайнаг студенттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны педагогтӕ. Ацы мадзалмӕ уӕлдай бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Ахуыртӕм биноныгӕй цӕттӕ кӕнынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ фӕсарӕйнаг хӕлӕрттӕ банкъарой Къостайы ӕвзаджы хъӕздыгдзинад, уыимӕ йӕ разӕнгардӕй ахуыр кӕной. Бӕлвырддӕр Гӕззаты Зӕринӕйы ӕрмӕджы. Ираны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмгуыст кӕнынц. Сӕ сӕйраг нысан дыууӕ бӕстӕйы хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ байтауын. Фыццаг къахдзӕф кӕрӕдзи ӕвзӕгтӕ базонын. Уымӕн ӕвдисӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты скӕсӕн зонады ӕмӕ теологийы рауагъдонтӕ дыууӕ азы кӕй архайдтой ирайнаг ӕвзаг бӕстонӕй базонын. Хуыздӕр студенттӕ практикон ахуыртӕ ацыдысты Ираны. Ирон ӕвзаг базонынмӕ сразӕнгард сты Ираны минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сын байгом кодтой онлайн хуызы ахуыртӕ. Ахуырты архайын кӕй бафӕндыд, ахӕмтӕ дӕр разынд. Афтӕ рауади, ӕмӕ уым дӕр, Ираны дӕр ахӕм дзӕвгар къорд амбырди мӕнӕ иртасджытӕй, ахуыргонд адӕмӕй, сӕхӕдӕг афтӕ зӕгъынц, нӕ интеллигенци, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕцыты фӕнды ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын. Ахуыртӕ фӕнд кодтой райдайын сентябры, фӕлӕ Ираны минӕвӕртты курдиатмӕ гӕсгӕ сӕ райдыдтой ныр. Ӕдӕппӕтӕй филологон факультеты ахуыргӕнджытӕ фӕнд кӕнынц 12 урочы скӕнын. Алы ахуырадон мадзал дӕр дыууӕ сахаты. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕрдзурынц ӕвзаджы фарстатыл, бакусынц сӕрмагонд программӕтыл. Алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм, ай ирайнаг студенттӕн ӕмӕ ирайнаг ахуыргонд адӕмӕн кӕй у, ӕмӕ нӕ бастдзинад цӕмӕй тынгдӕр рӕзына ирон ӕвзагӕн ӕмӕ ирайнаг ӕвзаг фарсийӕн хиуыл кусӕм, нӕхӕдӕг дӕр дзырдуӕттӕ райгом кӕнӕм, бакӕсӕм цыдӕртӕ, нӕ бон цы уа, ууыл архайӕм, стӕй мӕнӕ нӕ иллюстрацитӕ дӕр, нарты кадджытӕ дӕр сын цыдӕр этнографикон комментаритӕ дӕттӕм. Ома афтӕ нӕ, мӕнӕ ацы дзырд уый амоны, ацы дзырд уый амоны, хӕй сахуыр кӕнут, ай базонут. Нӕ, цыдӕртӕ сын радзурӕм, цы зонӕм мӕнӕ ӕвзаджы тыххӕй, историйы тыххӕй. Ахуырты сӕйраг нысан наукон зонындзинӕдтӕ райсын нӕу, фӕлӕ ирон ӕвзагыл дзурын базонын, цӕмӕй уазӕгуаты аланты зӕхмӕ куы ссӕуой, уӕд ӕвзагзонынады къуылымпыдзинӕдтӕ ма ӕвзӕрой. Цъӕх сыф – зеленый лист. Цъӕх, вот в этом случае это будет зеленый. Зеленый сыф, лист. Это лист бумажный, лист на дереве. Ӕрвылбон ахуырты бацархайын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Уый мадзаларазджытӕн у ӕхсызгон. Махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, ома иуӕй не взагмӕ ахӕм кӕй ис, ӕмӕ адӕм кӕмдӕр бӕллынц сахуыр кӕнынмӕ, стӕй йӕ сӕ зонады куысты искуыд спайда кӕнын уыцы взагӕй, уый махмӕ тынг кӕсы кадджын ӕмӕ нӕ зӕрдӕ райы уымӕй. Ахуыртӕ нырмӕ кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ сты, фӕлӕ ныридӕгӕн Ираны минӕвӕрттӕ зӕрдӕ дарынц, фидӕны ахуырты дыккаг къӕпхӕн кӕй уыдзӕн, ууыл. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ 12 урочы ӕмгъуыдмӕ сын Ираны кӕй ратдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндар. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.